Yu pikin de a nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Na bakagoro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na bakagoro mi dede, pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Mama kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Ya yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin no saro, den nyanyan fanya. Ai sa de na baka den wasi un tutu, a de luku bere diri. Pikin no saro, den Lieve mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Fa u de, fa u de, fa u de, fa u de, lespeki, grani nanga sakafasi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient. Obiaman Gino Vient, Kantasi Obia, Titi Nenen. Mobo fu Para Komiti Koroni. No, Kauna. No, man, no Koroman. No, mi e kwisi Koroman ini a dopoto, yu sabi toch. Ma ala fasi, brada, sisa, mi e bari wan bunbun odi tide tapu a sonde bakana disi. Vandaag is zondag, als ik me goed, van 28 september 2025. En tide na wan moi dei dyaso, a son faya so e schijn falek moi dyaso, mensen. En het is heel, heel, heel mooi. En sorry fu mi bigin so lati, even of 2 minuten laat. Omdat den sma tapu Facebook nownow den no man bereik mi. Omdat mi mus ben connect, ma a connection no e go ete, mi no sabi san psa. Maar in elk geval, na wan connection tapu a platform mi. Daarom dati a pisi tori dati no man sa. Maar mensen, un sa dati tapu Facebook, sorry fu dati, ma mi o poti a program later tapu Facebook dati un kan si a program. Ja, mensen, goed. Ja, mensen, mi e bari ala sma, ala sma mi e bari, te na Sranan kondre, te ala sei tapu a grontapu, mi e bari wan odi tide tapu a sonde bakana. Tide wi o taki abra famiri, a kon fu famiri, obia famiri, mi no poti famiri kabra. Ma tide, brada, sisa, tide na wan moi, na wan switi dei. Kon mi luku san na sani disi. Open dat bun eigenlijk. Mi no sabi eigenlijk. Laat me even snel kijken, mensen. Mi o luku even san tan mi post even. Luku san kon, san e kon dape even. Oké, ala sani switi dape in elk geval. Ja. Ja, mensen. Mi e bari den sma dape na Sranan kondre, Masipero tapu kilometer 38, Para pasi dape, anga Ronnie Vient. Anga ala sma dape fu Mopo, fu Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Bondo, Koroni, Nickerie, Sipaliwini, Drietabbetje, ala den presi, heel Paramaribo, heel Suriname, mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi. En ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana, nanga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen hier zo in Amerika, New Jersey, Bronx, New York. Yu sabi toch, ala den boro, boro dape na New York, mi e bari un dape wan bigi odi. En iedereen daar zo in Miami too. Sister Osbero, odi, odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. En mi e bari ala sma dape na Tata Kondre, dape na Groningen, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Arnhem, ala den presi, Utrecht, ala den Wageningen, ala den presi, Den Haag, ala den presi dape, en Bijlmer dape, mi e bari wan bigi odi anga ala lespeki nanga sakafasi. En ik groet iedereen daar zo in België, odi, odi, ala den bra, odi, odi, lespeki anga ala sma dape, Connie dape, ala sma dape, mi e bari wan bigi odi, en ik groet iedereen daar zo in Frankrijk. Bayo, Mels nanga den pikin fu unu, Marigate, odi, odi, lespeki nanga ala sma in België, en ala sma dape na in Hongarije, in Zweden, odi, odi, nanga ala lespeki nanga sakafasi, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, waar u ook mag zijn vandaag in het programma Akomfo na wi sani. Tapu a radio, a tv, en tapu a telefoon pe un de nownow de e arki a programma Akomfo na wi sani. Mensen, groeten, groeten, groeten. Mi e lafu, maar mensen, sorry dat mi no piki wan 2 dei geleden, omdat yu 2 dagen, 3 dagen so mi ben kisi wan sortu edati. Mi no sabi pe a mopo, ma a gwe baka. Ma a sidon nanga mi 2 dei. Maar wel mensen, lobi, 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 a sani na, luku mi o taigi wan sani, a sani na gewoon, te yu sabi na buba e du yu, en te yu sabi fa, en te yu sabi yusrefi toch, brada sisa, te yu sabi fa yu skin de, fa a buba de, en fa konfo de, want a sani de, kon poti a sani ya dadelijk, mi no man kon taki dati mi kiri a sani, a microfoon, a mouse mi poti dape. Leki fa mi taki, brada sisa, a sani de, yu mus bribi ini yusrefi. Yu bribi tapu Anana Tata, èn bribi ini yusrefi. Èn yu mus sabi yusrefi, yu mus sabi a oso fu yu. Yu mus sabi a skin fu yu. A oso na den konfo, pe den konfo e hanka, na buba disi wi e kari oso. Mensen, te mi e taki abra oso, yu abi tu oso. Yu abi oso, dati na skin, èn yu abi oso pe yu e sribi anga yu famiri, of pe yu wan e sribi. Dat maakt niet uit. Oké. En daarom, yu mus hori ala den tu oso bun. Ma a eerste oso san yu mus hori falo bun, na a skin dyaso. Dati na a belangrijkste. Omdat san yu, brada sisa, dati na a belangrijkste. Dape na yu dape, èn konfo dape, èn yorka dape. Èn dan yu abi a buba. Èn efu a buba e siki, toch, a yorka no man du noti. Den konfo no man du noti. Omdat na a buba mus opo go du san a mus du, tapu san mus pasa. Èn te dati no de, brada sisa, dan is het een probleem. En daarom, a belangrijkste san yu mus abi, fa yu e sabi yusrefi, wan lo sma e taki, ma brada Gino, fa mi e sabi misrefi, fa mi e, Brada, fa yu e sabi yusrefi, yu mus bribi ini yusrefi. Dati na ala sani san yu mus du. Ya, fa mi e bribi ini misrefi? Efu yu e arki yusrefi, toch, yu gevoelens na a moro bigi sani. No meki no wan sma go taigi yu taki, ei, no, a sani san yu firi no bun. No, no, no. Ma yere ya no. Te wan sma e kon taki, ei, a sani san yu e du no bun, ma du so, du so. Te a sma grantangi, respeki ya, dan yu e go sidon now, dan yu e go krutu nanga yusrefi. Abra tori san a man gi yu anga yu eigi tori. Yu ferstan? Èn dan yu e tyari en kon, dan yu e luku san e pasa. Want yu kisi yu firi. A man taigi yu taki no, dan yu go luku saide a man no taki, saide a man taki nei, a no san mi de. A gi yu en versie. Dati wani taki, brada sisa, a sani disi a no wan moeilijk sani fu lusu. Yu mus wegi, yu no mus wegi go wegi kon. Yu mus hori san yu kisi, èn dan yu e luku efu yu man tyari wan pisi san a sma gi yu ini yu tori. Èn yu mus go luku a negatief èn a positief ini yu tori, èn a negatief èn a positief ini a man tori of a uma tori. Ferstan? Dan so yu man kon èn man du san yu musu du. Yu ferstan? Èn te yu si taki no, a tori san a man disi taki a no bun, dan yu mus teki yu tori. Omdat san ede, brada sisa, yu mus sabi taki zodra yu si wan sani, zodra yu yere wan sani, zodra yu smeri wan sani, toch, èn zodra yu e taki, toch, sonten, sonten na yu. Ma un no sabi dati moro furu na konfo e taki. Un no sabi no, moro furu na konfo e taki. A yorka de, a yorka e taki, te yu yere a yorka e taki, son leisi yorka e taki wan lo blabla, wan lo tori, yu sabi toch. Ma te a de taki ernstig sani e taki, dan yu mus sabi toch, te a tori de ernstig, dan na konfo. Mi so, mi e prodo nanga den keti san brada Gili seni kon gi mi, ofu wan de. Mi e lafu. Of dati saide, mi lobi den keti fu a brada disi, yu sabi toch. A brada disi e prodo mi nanga den, e prodo den bigisma kon taki en so. Yu ferstan? Na so. Na so a tori de. Ma elk geval, brada sisa, san mi wani taigi unu toch, brada sisa. Luku, a grontapu bigi, a grontapu moi. Tru. Libisma de, anga ala tra sortu meti de tapu a grontapu. A grontapu kan ben de moro bun efu wi libisma ben moro krin nanga unsrefi. Èn wi libisma e libi switi ondro unsrefi. Ma san dati de? Omdat saide, wi libisma toch wani kon tron basi over tra libisma. Libisma, èn dati de, libisma wani kon taigi libisma fa libisma mu opo, fa libisma mu go sribi, fa libisma mu nyan, ala sani. Ma dan yu mus aksi yusrefi toch, brada sisa, a sani disi toch, wakti dyaso toch. Efu mi na libisma, èn yu na libisma, fa a kan taki yu sabi moro mi, èn fa a kan taki yu wani taigi mi san mi mus du? San na a pisi tori dati? Yu ferstan? San yu abi dati mi no abi? Yu abi tu anu, mi abi tu futu, mi abi ai, mi abi yesi, mi abi noso, èn yu abi a sem sani. Fa? Yu o taigi mi fa mi, o ten mi mus go sribi, o ten mi mus go a bedi anga mi frow, ala den sani disi. O ten mi meki pikin, èn o ten mi no meki pikin. Fa wan libisma kan kon abi a sani dati? Èn daarom toch, brada sisa, san mi wani taigi unu ini a pisi tori disi toch. Libisma, e, ini ala ten, e manipuleer tra libisma. Libisma kon nanga sani disi, don nanga koni. Moi nanga no moi. Takru. Ma dan yu mus aksi yusrefi toch, a sani disi toch. Te yu luku wan libisma, dan libisma taki mi moi. Dan libisma taki yu takru. Je bent lelijk. Dan yu mus aksi yusrefi, wakti dyaso. San lelijk fu mi? Èn san moi fu yu? San dape? Wi alamala na libisama. Ma yu sabi, a na wan manipulatie fu meki yu kon denki taki yu lelijk. Fu abi wan sortu denki ini yu ede fu soso fu broko yu. Want yu o prakseri now, ei, ik ben lelijk. Ei, mi don. Ei, mi koni. No. Brada, sisa, san mi wani taigi yu na sani disi. No wan sma moi. No wan sma lelijk. No wan sma koni. No wan sma don. Omdat san ede, wi alamala, te a buba no de moro, pe wi e go? Un kan abi omeni moni, un kan moi fa un wani, un kan lelijk fa un wani, un kan koni fa un wani, un kan don fa un wani. Te a yuru doro fu a buba mus go a sabana, mus go a doti baka. Na a sem fasi wi alamala e go. Trawan e bron, trawan e diki olo go. Dan sonten sonten a no de fu meki ala dyugudyugu tapu a grontapu fu prei moi èn lelijk èn koni èn no koni. Yu ferstan, brada, sisa? Te den mi tyari a pisi doti kon tu, omdati ini a konfo tu, ondro libisama, ma no konfo, a no yorka, ma libisama, kon mi taki kabra, ma libisama e kon nanga pisi sani disi. Want luku, mi o taigi wan sani. Te wan konfo of wan obia of wan kabra e bari kon kon tu, moro furu konfo, kabra no e kon taki taki fa a bigi. Ma konfo, te den kon, den altijd e taki mi na basi. Omdat san ede, den alamala na basi. Ma libisma no sabi taki densrefi na basi. Yu ferstan, brada, sisa? Ala konfo na basi fu densrefi. Ala libisma na basi fu densrefi. Ala kabra na basi fu densrefi. A no trobi suma na yu, efu yu moi of yu lelijk, of yu koni of yu no koni. Un alamala na basi fu unsrefi. Ma yu a no basi fu trawan. No suku doro fu tron basi abra wan trawan. Want yu a no basi. San mi wani taigi un disi tu, taki a sani dati na wan bigi manipulatie san libisma e tyari kon poti tapu trawan. Meki trawan e denki taki ya, yu a no basi. Ya, yu no moi. Ya, yu don. Yu ferstan, brada, sisa? Èn dati na wan sani san e prei furu ini brada nanga sisa ede. Pardon. Ini furu brada nanga sisa ini den ede, omdati den feni taki sma e kari den don, sma e kari den lelijk. No. Sma e taki den na konfo. No. Sma e taki yu a dati o de so. No. Brada, sisa. A sani san den sma e taki, famiri konfo, famiri obia, famiri kabra. Libisma, mi o dringi watra, brada, sisa. Libisma, pardon, mensen. Libisma kon nanga sani dati, e taki famiri konfo, famiri obia, famiri kabra. Maar luku no, brada, sisa. Famiri konfo, te den man e taki abra famiri konfo, dati wani taki na bere Klas, na bere Goedhoop, na bere Cairo. Kon taki a bere Cairo. Konfo disi e bari kon, Kantasi, Kromanti, e bari ini a sani. Dati na famiri, na famiri tu. Cairo, a den konfo dati e bari ini a bere dati. Dan den man e taki a famiri Cairo konfo, den konfo. Den famiri, a famiri konfo. Ma ala libisama, ala famiri abi konfo. Toch, alamala, ala libisama Ala famiri, famiri Pinas, famiri Klas, famiri Fian, famiri Perouti, famiri so, ala famiri Westerveld, ala sma abi konfo. A no trobi suma na yu, a no trobi skompoti, a no trobi sortu ras. Ma a tra sani de, pe libisma e kon now nanga a famiri obia. Efu famiri Cairo abi ini a famiri fu den feifi obia sama, dan den man e kon, dan den man e taki na den famiri, na Cairo famiri obia dape. Omdat den obia sidon ini a nen, a nen na a belangrijk sani. Yu ferstan? Dan den man e kon e poti a pisi dati kon na dati, na a sani dati. Ma dan efu yu go luku now, arki now, brada, san e kon now. Efu yu go luku now, kon un taki Robi na mopo uit a famiri Cairo. Dan den man o taki a ini a famiri Cairo na obia dati sidon. Ma sonten, sonten a no de so. Want kande Robi e tyari Cairo fu pasei, ma Robi mma na Perouti. Dan fa wi e kari en now? Fa wi e kari en now? Want dan un mus sabi toch, arki bun. Un mus sabi taki a Cairo bere taki na a obia de na Cairo. Ma dan te yu kon luku now ini a obia, dan yu abi kande dri konfo san mopo fu Perouti now. Want un mus sabi, wan obia, arki bun, abi someni konfo, èn un mus sabi tu toch, wan libisama, wan brada of wan sisa, leki fa Robi dape toch, kon un taki Robi na wan obia. Ma Robi abi feifi konfo. Toch? Dan tu konfo un kon poti na obia. Dan leki fa mi taki dri konfo, a e mopo na Perouti. Dan fa yu o seti a tori dati now? Fa yu o kari en now? Dan den Perouti o taki, ei, na wan Perouti, na wan famiri Perouti obia dape. Un si a tori, a wan heri bruya sani san den sama meki. San e kon, e bruya yu now. A e san tan libisma no wani kon taki na a famiri Cairo de san den bigi. No, te yu go luku ini a oso, ini a goro srefi, den si a goro abi disi, disi, dati. Èn sonten, sonten, arki bun toch. Dan yu go luku now, arki now, dan Robi abi Cairo, Perouti. Ma now Robi go si Cairo granpapa mopo a Koroni. Brainerd. Mopo a Koroni. A no Brainerd. Dan ne, fa den kari en? Kon un taki Wijntuin. Mopo a Koroni. Fa yu e kari en now? Fa yu e kari a obia disi now? Fa? Yu ferstan? Èn daarom toch, den nen san libisma e poti, e poti, e taki, want a taki toch e meki a sani. Dan yu e si taki a heri taki taki na a famiri Cairo obia Robi e bari. Ma a no de so. Want a obia e waka fu Para go miti taa Koroni tu. E lontu ini a heri Para, den e go a Koroni tu. Dan beita te yu luku moro bun, den e gwe taa Brokopondo. Dan a sidon dape tu. A wan konfo mopo dape kon tu. Wan apuku mopo dape tu kon. Fa? Fa yu e kari a obia dati now? Den e si toch, brada sisa. Daarom, te yu go na wan sama, te yu go na wan obia sama, so yu si wan bun wan kwakzwalver. No go arki na den wortu, na den nen san den wani tyari kon poti gi yu. San yu wani sabi, ei, wan apuku de, so sei a mopo. Wan Kromanti de, so sei a mopo. Wan Ingi de, so sei a mopo. Wan Leba de, so sei a mopo. Dati yu wani sabi. Èn san yu wani sabi tu, taki fa yu mus go om nanga den konfo. Fa yu mus waka pasi fu den konfo. Yu ferstan, want yu pasi na den pasi. Yu ferstan? A dati na a pisi sani. Ma wan tra sani now anga den nen famiri konfo. Dan wan tra pisi e kon now. Ma disi o de a bun wan. Te den man e taki, ei, a bigin, a sani san e bari tapu, a konfo san e bari tapu John. A mopo a Saramaka. Wan John granpa na fu Saramaka. Èn a sani de dape, a wan bakru. Èn a bakru na John granpa go teki en. Want, ma a tori disi a wan tru tori. San e taki, omdat dati na wan famiri konfo san den tyari kon, den kan kari en wan famiri konfo fu Saramaka. Yu ferstan? Dan yu mus sabi taki a pisi disi na wan tru mofo taki dape. Wan famiri konfo mopo Saramaka, omdat den tyari en kon. Èn a no wan konfo san Nana Tata seni kon gi a famiri dati. Na wan fu den go teki en, dan a konfo dati e tron a famiri bere konfo. Sanede a kon so? Omdat a konfo dati e abra, e abra. A no taki dati, toch. Èn te a konfo dati kon ini a bere, toch, dan a e bari tapu John, kon poti en so. Dan te den man abi sani kon makandra, dan a konfo dati mus waka kon, waka kon, dan un taki, te den kari en kon, dan te den kari en kon, dan a eerste leisi of a tweede leisi of san, o te den kari en kon, dan un taki, mi na Saramaka, mi mopo a Saramaka, den go teki mi. Èn na sowan man of sowan uma go teki mi. Èn a o kari a man nen, a o kari a famiri nen tu. Efu a wani. Èn dape te a kari a famiri nen, a e tan nomo a famiri. A no e go taki, kon taki John granpa go teki en, dan a no, na John granpa na, kon taki, kon kari wan nen, kon meki wan nen snel. Klas. Toch? Dan winsi John granpa. Toch, arki bun. A no trobi taki John granpa en granma na Landveld. A no trobi. A pisi dati, a Landveld sani dati no de srefsrefi ini a pisi tori dati. No wan trawan, no wan afo afo fu a granpa dati no de ini a tori dati. Na granpa wan Snapu. En wan Snapu. Bika san en go teki en. Toch? Dan o de nomo a granpa, den pikin, pikin, granpikin, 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 granpikin o abi a konfo dati. A no trobi den pikin go abi tra nen of san. Den alamala san abi taki. Den alamala san mopo ini a bon dati. Toch? Èn a kon taki a man go teki feifi of siksi. Den alamala e waka anga den pikin fu en, den granpikin. Den e taki na granpa famiri, na granpa a famiri dati, a man dati. Kon taki a man ben de Kobi. Na Kobi en nageslacht, en geslacht, geslacht, nageslacht. Na en abi a sani, dan e taki na famiri dati, na en abi a famiri, na a konfo famiri dati. Ma te yu go fu tra sani, toch, brada sisa, a e tan nomo fa a de, èn a no e go change. No, no, no. Den sma kan taki iniwan sani san den wani. Toch? Ei, winsi yu, a granpa san go teki en, a sabi en. Efu a noti te maken di a man, en brada go teki en, den konfo dati. Noti no o pasa nanga a sma dati. A no man, èn den bigisma dati, den konfo san a man dati go teki, no man abra go. go na den. Solanga den no go meki mofo. Den no go na den makandra, den no go na den sani san a man dati e du. Èn du mee, èn go gi den mofo. Want dati na san toch, yu mus luku bun toch, na sani san mi o segi unu. Den sama san abi sweri toch, san e abi sama san e wroko, e yepi den. Mi no taki wroko, e yepi den toch. Ini a ten, ini ala ten san yu e go na wan sama, yepi wan sma san abi wan sweri, yu o go meki mofo nanga sweri. Bikasi yu no man doro na sweri solanga yu no go meki mofo nanga sweri. Te yu meki mofo, dati betekent yu de bij betrokken ini ala sani san a sweri dati of den sweri dati e du. Dan efu a sweri kon now, dan a gi yu wan sweri tu, dan yu e wroko ondro a fraga dati. Ma dan wan fraga. Dan yu e wroko ondro a fraga dati. Èn iniwan sani san yu, mofo san yu meki dape ondro a fraga, yu no mag go tegen a mofo dati. Efu yu go tegen a mofo dati, yu kan kisi probleem. Want te sani taki dape, wan sani o taki, mofo o meki. Dan yu now tu, brada sisa, kon un taki, un kari wan Ricardo go wroko na wan sweri. Go wroko na wan sma sweri, go yepi wan sma san abi wantu sweri. Dan Ricardo meki mofo. Ma dan Ricardo wani kon moro bigi, a wani kon de fa a basi fu a sweri de. Want a sweri abi basi toch. Dan a basi taki a bun, dan mi o gi, mi o go taki nanga a sweri, dan un luku san a sweri man du. A sweri taki oké, un o gi en wan sani. Dan den go du san den musu du. Dan den man e dragi over wan sweri. Na sweri san yu teki dape, Ricardo na Indiana Jones. Ricardo teki a sweri. Ricardo go teki ete wan, den gi en ete wan, kisi tu sweri now. Ricardo dati now, toch, brada sisa. Den tu sweri san a abi, a e wroko ondro a basi sweri. A e wroko ondro a basi sweri. Ricardo e go opo en kampu. No, bikasi a abi sweri san a kan wroko. Ricardo na Jones kmopo fu Pasei, fu Maseei a kmopo fu Westerveld. So arki san dya. Na soso Jones fu Ricardo uit. Den pikin, den granpikin. A sweri dati na famiri sweri fu Ricardo. Na famiri konfo fu Cairo. Èn sonten den konfo e gi nen. Abi den nen. Un taki a konfo nen Rasta nanga Dyogo. Dyogo now anga Rasta o du ala sani san Ricardo wani. Ma Ricardo mus sabi taki den pikin fu en, den granpikin fu en abi wan famiri, abi famiri konfo sweri. Winsi den pikin mma na Goedhart, a no Goedhart abi a sweri. A no Goedhart. Bikasi noti kmopo fu Goedhart fu kon ini Ricardo. Konfo fu en de. Ma san e pasa, te yu e waka go teki sweri toch, dan ala den konfo fu yu, sonten sonten, ala den konfo fu yu e skoifi. Want san pasa, yu no abi bribi tapu den konfo fu yu. Of san yu wani den konfo fu yu no man du, of den no wani du. Dan te a sweri waka kon, na en rigeri, na en wawan e taki, no wan tra sma no e taki. Sonten sonten yu kan yere wan sani, yu kan kisi wan boskopu, ma moro furu, 99% na sweri e lon yu. Yu oso. Èn dati o lon yu grangranpikin, yu pikin, yu grangranpikin oso tu. Sowan fu den. Ma sonten den alamala. Omdati na a sweri dati na wan famiri sweri, a wan famiri konfo, san vanaf Ricardo, den pikin fu en, den granpikin, na den o sorgu tak' ala sani, a mofo san Ricardo meki anga den o pasa. Dati wani taki a tere san Ricardo gi den konfo, a dati o go doro nanga langa. Èn sonten sonten a teri kan kenki tu. Yu ferstan? Na san yu wani, dan yu mus gi tu. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada nanga sisa, te sama e kon taki abra famiri konfo toch, dan a de helemaal, helemaal anders leki fa den taki, leki fa den tyari kon. Sonten den meen en bun, ma den no e gebruik, den no e leg uit a bun sani, a bun, a fasi fa a mus leg uit. Èn dan den meki fowtu na ini den konfo san de ini a oso fu a libisma. Yu ferstan? Èn arki a sani disi toch. Te sweri de toch, sonten sonten den konfo san de, san Nana Tata seni kon, kan meki taki na sweri nanga den e wroko wan fasi. Ma sonten sonten den sweri no wani dati, den wani prei basi. Èn efu yu no meki a sweri, a konfo prei yu basi, dan yu abi wan problem. Want dan san o psa now, den konfo fu yu ala ten doo go nanga baka. Èn te nanga lasi, san a sweri a konfo suku fu du fu prei yu basi, o kon taigi yu wan lo sani, o kon pramisi yu wan lo sani. Ma ini wan ten, unu sa abi famiri konfo, dati na sweri. Un musu taigi den altijd taki, bakru no e tan a fesi. Bakru abi en presi na baka. Yu no prei basi. Bika basi, Nana Tata gi mi wan basi kaba. Èn na en e lon mi oso. Mi gi grantangi di yu kon, bika na den go teki, mi no ben sabi, mi no ben de, mi no ben gebore ete. Ma di yu de, na so wi o waka, a so wi o du. Èn efu yu no waka mi pasi, dan mi e begi yu nanga lespeki fasi gwe. Want yu no kon prei mi basi, yu no kon prei mi konfo basi. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san un musu sabi 100%. Èn un mus leri libisama, un mus leri brada nanga sisa abra san mi taki so net. Omdati a de taki furu fu unu e waka nanga famiri sweri, nanga famiri konfo na wan. Ma un mus sabi tu, un na basi, den na basi. Un mus lespeki den, èn dan yu o kisi lespeki. Un mus taki èn du san yu wani, a no san den wani. Èn noiti, èn noiti, èn noiti tyari yusrefi wan fuka fasi, wan ogri fasi, san no de a leti, want un mus sabi taki den famiri konfo, toch, te den de, sonten kande den waka kon na yu, dan kande bifo den ben abi kande dri fo basi. Want sonten, want yu no prakseri altijd yu na eerste basi fu en. No. A eerste basi dan a sama san go teki en. Dati na eerste basi. Èn sonten, sonten, en eerste basi of en tweede basi ben taigi en fu go du sani san yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, no wani du èn no go du. Dan te a kon na yu now, dan a o taigi ala sortu sani, Dan un kon todo, dan un taigi taki, ai, efu yu kisi atibron tapu wan sma, dan un kon dan taigi taki, ai, un kan du so, du so nanga yu. Yu mus taki no. Want ini ala ten toch, brada sisa, yu musu leki libisma hori yu anu krin, hori yu ati krin. Yu no musu noiti afrontu wan trawan kon poti en na wan tra fesi. Yu noiti musu go du wan trawan wan ogri. Wisi, kiri, a no trobi san, a pisi sani dati. Teki wan konfo, teki wan konfo, meki a konfo go du wan trawan wan ogri sani. Malengri en, kiri en, onkoloku, meki san psa nanga en, no du dati. Omdat san ede, brada sisa, wan dei o kon pe yu o abi spijt fu en. Èn un mus sabi taki altijd konfo na konfo, yorka na yorka, èn alamala abi sabi. Èn sonten, sonten, yu sabi san e psa. Te na ogri san yu taigi konfo go du, of a sweri go du. Te a doro a monti, a konfo dati e skoifi gi tu yara. E libi a yorka wan snapu. Èn a yorka na yu. Dan san o miti yu, kande dede srefi miti yu. Dan yu o aksi yusrefi, ma san ede a konfo du dati? San ede a konfo no snapu nanga mi fu feti a feti? Omdat san ede toch, brada sisa, mi o leri un wan, mi o taigi un wan sani dya. Te yu aksi wan sweri wan sani fu go du, en o taigi taki luku, mi o go du, ma luku san o psa, èn luku san kan psa. Èn mi wani so, so, so te mi go du dati. Èn ala leisi yu o aksi wan sani san de onmogelijk, ma mogelijk, ma wan tranga fasi fu du en. Èn dan yusrefi no kon denki fu du en. Ma toch yu o du en. Omdat san ede, libisma teki pikin, den eigi pikin, den eigi granpikin, èn abra en gi wan konfo. A konfo e aksi taki gi wan pikin, san ede a konfo e aksi? Omdat a konfo sabi dati yu no go du en, a wan belangrijk sani, ma toch libisma e du en. Èn dape a konfo e si taki yu a no wan bun libisma. A san a konfo o du later, o strafu yu, o suku fu teki makti, o teki a makti ini en eigi anu. O tron yu basi. Dan ensrefi o wisiwasi yu, o meki wisiwasi. Want a konfo sabi, a sweri sabi taki mi no mag du den sani dati. Mi no mag du den sani dati. Un denki den konfo law? Un denki den yorka law? No, den sabi. Den sabi san na bun, èn sabi te a no bun. Ma te yu gi den opdracht, den o go du en wan, tu leisi, derde leisi, a vierde leisi, kande a eerste leisi den du en, a tweede leisi den o kon sori taki, ah, ah. No, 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 no. Èn daarom, brada sisa, un mus sabi a sani disi taki wi leki libisma, te yu kon taki famiri konfo, of famiri obia, of yorka, un mus sabi taki a no wan de, a no tu, a no dri, a no fo. A no wan famiri, te yu kon tapu konfo san Nana Tata seni kon, a no wan, a no tu, a no dri famiri. Na wan lo famiri e kon na wan. Want wi e prakseri, wi e taki wan mma na wan p'pa e meki pikin. Tru, ma yu abi taki. Want a mma abi kande feifi geslacht, feifi tra famiri. A p'pa kande abi aiti famiri, achter, achter, achter famiri. Dan un sabi taki te wi e taki abra famiri konfo, un no kan taki abra wan, un no kan taki abra tu. Te wi e taki abra sweri, dan un kan taki abra wan. Dan un kan taki abra wan famiri sweri, wan famiri konfo. Yu ferstan? Èn daarom na a pisi sani disi e tyari wan bruya kon. A e tyari wan tru bruya kon, na luku toch. Wan tra sani de, yu go na wan kwakzalver. Dan a man taki, ai, a famiri kabra e bari yu tapu. Na en waka kon. Na en kon taki. Yu yere a taki en na Yosha. Na famiri kabra fu a famiri John. Ofa. Un mus sabi toch, te wan kabra e waka kon toch, a no en wan e waka kon. Yu e yere wan sten, yu e yere wan sten, ma yu no man si a lontu san de. Yu no man si san de a lontu, san waka kon nanga sten san yu e yere. No, no, yu no man. Solanga a kon fu a obia of a konfo no gi ai fu si, yu no man si. Dan fa yu kan kon taki abra a famiri kabra e bari tapu wan libisama? Èn un sabi tu taki famiri kabra, un poti so, kabra, te den waka kon, sonten, sonten, den wan san e kon, no e ankra, no e tan ankra tapu a libisma dati. No meki no wan sma taigi yu taki na kabra fu yu granpa of yu granma e ankra na yu, na yorka dati de na yu tapu. No meki sma kori yu. Solanga yu no sreka fu wan obia. Te mi taki obia, gaan obia san na tata seni kon. Dan yu kan taki wan kabra e ankra yu. Yu ferstan? Èn arki a sani disi. Na kabra dati tu san e ankra tapu wan obia. Yu kan taki na wan famiri kabra. Omdati a e mopo fu wan bere, wan famiri. Wan famiri. Maar buiten a pisi dati, kabra no e bari, no e ankra na no wan sama san no abi wan obia. Un arki dya tu. Dido, dido, daarom tu, te wan kon wan kabra bari tapu wan libisama, èn a e bari ala leisi taki, ala tu patra e bari, ai, mi na famiri kabra, a e lei. En na disi dati. A tru, en na wan famiri konfo, ma no wan famiri kabra, a e prei gi wan kabra. A e prei gi wan kabra, ma a no kabra. A dido, dido, a lobi taki mi na famiri kabra, mi na famiri disi. No, a no wani taki en tru nen. Èn dido, dido dati a e pasa taki te yu waka go na wan kwakzalver, dan a sma dati, a libisma dati, o taigi yu rosoi. Èn dan yu now, yu o bribi san yu yere. Omdat luku no, brada sisa, furu brada nanga sisa, wan tyari nen, meki taki wan tyari nen, omdat a sani na wan nen tyari. Ai mi gudu, ai mi koloku, ai mi moi. Na sani dati e fromu a libisma ete. Na baro, baro. Na makti dati a libisma wani, e suku wan abi. Ma a no de, a no abi en. A no de na en srefsrefi. Tu sama e kori en, tu sani e kori en. A libisma e kori en, nanga a konfo san e bari na en ede e kori en. Ma mi o taigi wan sani dya, brada sisa. A libisma dati, a sabi tru ini ensrefi taki a famiri kabra no e bari tapu en ede. Want a sabi trutru san a e si, san a e yere. Èn san a e psa lontu en. Ma sonten, sonten, kon poti en, a bakru e manipuleri zodanig, a e kari nen, a e du ala sani omdati a sabi a bere. A sabi a bere. Omdati sanede, na leki fa a de tapu yu, te yu e go na yu famiri, yu p'pa sei, yu m'ma sei, disi, dati, a e si ala sani. A e leri ala sani, a e poti ini en ede. Leki wan computer. A e onthoud ala sani. Te a e kon na ape, den sani dati, den libisma dati, a e kon du en perfect. Bun, bun, bun. Maar efu yu na wan tru obiaman, yu o man si, yu o man yere, yu o man smeri, èn yu o man ferstan taki san de ape, a no dati. Srefsrefi. Helemaal niet. Oli bapi sapi. Bo taki wan sani abra wan tori, ma un no go dape, anders dan a kan tyari wan dyugudyugu. Dan un ton brada sisa. Un mus de falek, waakzaam, voorzichtig. Te tori e taki, èn te sama e kon taigi sani, fu meki soso taki meki yu ede bigi, èn kon meki denki taki a so a sani de. Ma no so. Want mi o taigi wan sani. Efu trutru de taki na famiri kabra e bari, dan marki o sori. Ma efu yu go sidon fesi wan obiaman, dan kon taigi taki ya, a kabra fu a famiri e bari tapu yu. Ma dan yu no si, a man no leg yu uit fa èn oten a bigisma dati waka kai yu. Ma mi o taigi wan sani dya, brada sisa. Yorka abi en fasi fa yu waka kon miti en asi. Èn ala den fasi, èn ala den kabra abi den eigi fasi fa den kon. Èn te yu waka kon tu, arki bun. Na obiasama san e wroko gi yu, toch, abi en fasi fa un kari en kon. Winsi san wan kon prei gi en, a obiasama o sabi. Kori no dape, kori no man dape srefsrefi. Want zodra a si taki, a obia si taki no, a no dati, a o yagi en gwe. Dan o kon si taki, ala tijd san a libi, want luku no, brada sisa, mi o taigi wan sani. Te wi e go fesi wan obiasama, no go nanga denki taki di mi ben go na so wan obiasma wan twee dagen geleden of wan tu wiki of wan yari geleden of wan tu mun geleden. Na so mi yere, so mi yere. Èn dati yu e verwacht san yu o go now go yere tu. Èn kande moro sani. No go verwacht dati. No go, te yu e go fesi wan obiasma, go nanga wan leigi ede. Krin yu ede fu ala sani san yu yere. Yu wani go yere sani san yu no yere, yu no yere noiti, èn yu no si noiti. Èn dape te yu yere sani, dan yu e go na oso go vergelijk san yu ben, na bifo san yu yere èn san yu si. Want furu libisama, furu brada sisa, den doro na wan obiasama. Èn den wani taki, kon taki a vorige obiaman san ben go, a uma san ben go, a uma kari feifi konfo. Dan wan now te a kon sidon na fesi mi now, mi mus kari den feifi konfo gi en tu. A no e wroko so. A no e wroko so, brada. A pisi dati, te yu e du dati nanga yusrefi, toch, arki bun, toch, brada sisa. Te yu e du a sani dati nanga yusrefi, dan yu o lasi howpu, èn yu no bribi te yu yere san a obia san yu de now taigi yu. yu o feni taki a obia dati hori voor de gek. Of yu o taki a obia no si. Ma kon mi gi wan voorbeeld. Karen go na wan obiaman 2 mun geleden. Karen abi last, sani e bari na en ede. Sani e kon taki nanga en. Dan a go na den sma, a go wan umanfrow. 2 mun geleden. A umansma taki ai, a wan obia e bari na yu tapu, a wan sreka. A mus teki sreka. A wan kromanti. Want di Karen go dape, a konfo bari kon. Taki tongo. Taki tongo, bla, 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 bla. Ma na san skreki Karen no, a prijs san a obiasma aksi en, a no wani pai en. Èn a wani sabi now san a sma taigi en efu a de so. Dan a doro now na Gili, Gili na wan gaan obiaman. Dan a doro na Gili. Dan Gili taki yere no. Na konfo san e bari tapu yu ede. Na wan famiri konfo. Yu e... Na wan famiri konfo. Èn yu granp'pa, granp'pa go teki en. Karen taki no, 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 no. A no de so. Want mi ben yere taki a wan obia. A e wroko, a e du disi dati. Un sabi taki den sweri man du wantu tusu sani. Èn na ape ape wantu sani. Dan den kon si ini a bifo. Karen bigin rigeri nanga Gili. Gili taki luku no. Arki dya sisa. A wan famiri konfo tru. Ma na wan san yu granp'pa, yu granp'pa go teki. A no san Nana Tata seni kon gi yu. A dido di den e kari ensrefi famiri konfo. Ma na wan obia. Yu e yere sani, a e taki nanga yu, a e sori san fu du, den sani e luku. Ma a no wan obia. Karen no lobi san a yere. Karen no lon go baka na tra sma. Meki a du sani. Pe dape o lasi en moni. Èn a o du gi a famiri konfo. Want en e prakseri a wan kromanti, obia kande. Ma na wan gewoon famiri konfo, wan sweri. Èn na san a konfo wani, dati yu o meki a du, dati yu o du gi en, dati Karen no du. Ma wan kromanti no de dape. Efu Karen ben aksi Gili, leg mi uit moro abra na famiri konfo disi. Èn dan Gili bo leg en uit, èn dan bo sori en wan lo sani san e pasa nanga en. Ma Karen no wani dati, Karen kisi atibron, Karen gwe. Èn dati e pasa nanga furu sma, furu brada nanga sisa, den e poti wan so howpu èn san den wani. Èn a denki a manipulasi san den tra, den kon, den kwakzalver e poti ini sma. E kari nen fu ala sortu konfo, son konfo abi bijna feifi nen. Feifi geslacht, disi konfo, disi dati, Aisa disi, Kromanti disi, 10, 20 nen den kari fu wan konfo. Èn dan den taki famiri konfo. Disi a wan basi, ya, ala konfo na basi. Ma a fasi fa den meki a sani, e manipuleer brada nanga sisa, san e poti son leisi bigi howpu tapu densrefi taki, ai na san a de. Ma yu sabi a sani disi, brada sisa. Den sama toch, den brada sisa, ini den toch. Èn dati na a gevaarlijk sani toch. Ini den, den sabi taki. Want den si ala sortu sani, want luku mi o taigi wan sani. Wan famiri konfo toch. Te wi taki, te mi taki famiri konfo, na sweri. Ini wan ten o sori yu wan pisi fu en. Wan tru pisi fu en. Èn yu now mus poti ai, poti yesi. poti yu noso, èn arki yusrefi, èn luku san yu e si, èn san yu e yere. Èn daarom toch brada, te yu e go na wan obiasama, no go blindelings. Te mi taki no go blindelings, dati wani taki, no sidon, ya, oké, a bun. No. Want yu e sidon, yu e taki ya, yu e taki a bun, ma yu no e ferstan noti san a man e taigi yu, of san a uma e taigi yu. Yu mus aksi vragen. Èn te yu no man kisi piki tapu yu vragen, of te a libisma e kisi atibron, yu waka gwe. Yu waka gwe. Want te yu e go na wan obiasama, na yu bere, na yu oso yu e tyari go gi en. Un no sabi dati no? Na yu bere, na yu oso yu e tyari go gi en. Yu e opo a buku fu yu. Yu e opo a buku fu yu, of yu e gi a buku gi en, yu e langa a buku gi a libisama. A libisma e teki a buku, e luku a heri buku fu yu. San a man si. A wan bigi frantwortu. Yu ferstan? Dati wani taki, iniwan sani san libisma dati wani du anga yu, a kan du. Tenzij yu laat het toe. Èn daarom toch brada sisa, te yu e go sidon fesi en, yu e gi en afu fu yu buku, no e gi en yu heri buku. Afu fu yu buku yu e gi en. Èn a tra afu yu e hori gi yusrefi. Omdat saide, iniwan obiasama sabi taki noiti ogri fu en o si 100% san a wani si. No. Na san a buku san a libisma o gi en, san o opo, efu na dri bladzijde a mus sabi, na di dri bladzijde o sabi. Daarom te yu waka go na wan obiasama, dan a obiasama taki, mi e si wan Kromanti, mi e si wan Apuku, èn mi e si wan Ingi. Ma di yu go na wan tra konfo, a kari 20 konfo gi yu. Yu no mus bribi a sani dati. Yu noiti, noiti mus bribi a sani dati. Efu yu yere go na wan obiasama kari tu konfo, dri, yu mus breiti. Yu mus breiti. Omdat saide, den dri san waka kon, a heri buku san yu langa gi en, den e taigi a den dri dati, a e taigi a obiasama ala sani. San a obiasama mus sabi fu taigi yu, èn san yu sabi sonten kaba. Èn dan a pisi dati, un mus sabi taki na a pisi san yu musu kon wroko na en tapu. Èn dati te yu wroko na en tapu, dan sani o waka bun nanga yu oso. Dati o opo den tra bladzijde ini yu oso, ini a buku fu yu, pe yusrefi kan go doro go du san yu musu du. Sondro fu wan yepi fu wan tra obia, fu wan obiasama. Ferstan toch, brada sisa? A bigi sani fu tide, san un mus sabi toch, brada sisa. Un no meki sma kon taigi unu èn suku fu manipuleri unu anga nen. A bigi nen toch, san den du, den no e taki famiri, den e taki dyodyo mama èn dyodyo papa. Dan abi trawan sani san den kari tu, tra wortu de san den gebruik tu, dan mi kon fergiti. Ala sortu nen, èn a bigi sani san de tu, san un mus sabi, mi ben taki abra a sani disi. Noiti ini wan libi, noiti ini wan libi, yu leki p'pa, yu leki m'ma, yu leki granm'ma, leki granp'pa, noiti seri yu pikin. Noiti teki taki wan obiasama o kon dan o taigi yu mus seri pikin. No du en noiti. Noiti, noiti, noiti du en, du a sani dati. Èn a tra sani san yu no mus du noiti, no suku tapu yu pikin ai. No suku taigi a pikin taki yu e prati te veel. Tapu yu mofo. Yu e si sani tumsi. Mi o tapu yu anga a sani dati. No. Omdati Na wan gave dati. Na wan konfo san e gi a pikin dati na koni fu en. Dati a man si, a man yere, a man ferstan, a man taki. Dan yu no mus teki a sani dati fu wan pikin èn trowe en. Pardon mensen, go tussen a fasi den gi mi lip. Èn a sani san mi e taki dyaso toch, brada sisa. Omdati famiri konfo e waka nanga pikin vanaf a pikin de ini a mama bere. Te a pikin dati kon a kon tapu a grontapu, kon si a dei, kon si a neti. Toch? A pikin kon nanga a sabi fu a famiri konfo. A famiri konfo e sori en ala sani. Èn te a pikin dati e waka kon nanga a famiri konfo, un mus brasa a konfo. Un mus teri a konfo. Omdati na a pikin dati e kon nanga furu sani san den wan san ben de bifo bifo. Èn moro furu, den wan san ben de bifo bifo, sowan fu den, den sweri dati na yepi sweri fu kon gudu. A no direct gudu, no? Ma fu kon na fesi. Bikasi sonten sonten a famiri dati, a papa of a mama of a granmama of a p'pa of a m'ma, koloku no ben waka kon na en. A ben abi tumsi onkoloku. A ben wani nyan fowru meti. A ben wani nyan agutere. A ben wani nyan kaw. Ma ala dei na fisi. Sonten na soso aleisi. Buurvrouw e disi. Buurvrouw e nyan fowru, heri dei e smeri fowru, curry, kip, disi dati. A mama kande en wan ben de en wan nanga 10 pikin, 14 pikin. A p'pa no ben abi wan bun wroko, a mama no ben man wroko bun tu, a ben luku den pikin. Of a granp'pa ben si dati den pikin fu en anga den granpikin e lei, e lei. Dan den meki wan beslissing taki fa un go sowan presi, sowan presi, go teki yepi. Want mi no e keri, mi no e taki taki sweri no bun. No. Mi no e kosi no wan sweri. Srefsrefi. Omdati na libisma dati, of den libisma dati, san meki a keuze, san teki na ini den frantwortu fu du a sani dati. Toch? Mi no sabi san ben pasa ini a ten dati. Ma un sabi ini a dei disi, ini a ten disi, san un de. Libisma e si en leki wan prei sani, go teki sweri, meki famiri sani. Soso fu kon abi grontapu sani, èn teki fu du ogri, san un e si un ai, èn fu kon tron obia sama, pe den no abi obia, èn fu kon kori sama. Omdat zij den si san trawan e du, dan den wani du tu. Trawan e teki fu meki man tan nanga den, trawan e teki meki frow tan nanga den, ala sortu sani. Den sweri dati o gi a famiri dati o abi furu fu den grangranpikin nanga den pikin san de, o abi furu problema nanga den famiri sweri dati. Furu problema. En daarom son leisi te wi e waka, te wi e si taki sama e waka strati, dan konfo e bari na den tapu zomaar. Èn ala sortu sani, den go a presi, konfo prei. Sani e bari, e du ala sortu law, fadon na gron, meki bari, suku fu feti. Den famiri konfo dati na den na den wan san den libisma go teki fu du sani san den no musu du. Den no ben de, mi no taki, leki fa mi taki, na bun ini a ogri libisma. Ma yu abi sama san abi prakseri taki den wani tron basi, èn den wani abi grontapu sani fu prei basi abra trawan. Èn dati den no sabi taki a pisi dati e tyari, o kon later leki wan hebi tapu a famiri dati. Un taki famiri John, Glendal, a den sani dati yu e si san e psa. Ma te yu, brada nanga sisa, kon abi sowan famiri sani, yu mus sabi taki a yu na basi. A yu musu sori na konfo dati taki no. Mi e begi, mi e begi, gi den pardon san den meki yu du. Ma di dan moo so tide, di dan moo so tide, mi na no sowan libisma. Mi na so mi e waka, mi e waka pasi fu a Nana Tata, èn mi e waka bun pasi fu a Nana Tata. Bika Nana Tata gi un tu bun nanga ogri. Ma mi wani waka na bun fasi san mi e si mi ai. Bika si bun nanga ogri no e bestan. Ma mi wani waka taki mi anu krin, mi ati krin. Mi no wani afrontu no wan libisma. Mi no wani afrontu no wan konfo. Mi no wani afrontu no wan yorka. Efu yu man waka na a pasi disi, san mi e aksi yu, dan un kan tron mati, un kan tron wan. Ma wan sani, konfo na basi. Brada nanga sisa, disi na pisi san mi wani gi un tide, abra na pisi sani pe libisma e meki fowtu, e kari ala konfo famiri konfo. Mi howpu na pisi disi san meki un go sidon denki na pisi san mi taigi unu. Nanga den bigi sama fu unu san de a lontu. Na Aisa sa taki nanga unu. Den wan san abi Aisa na un ede tide. Bika si mi si a mama. Èn a mama e lafu. Yu ferstan? Taki a tori san mi tyari kon na wan gaan tori. Dan mi e gi un tangi, grani, nanga lespeki. Di un alamala teki a ten tide tapu a sonde disi, 28 september 2025, fu kon arki na program A Konfo na wi sani, un ben taki abra famiri konfo. Kon mi brada nanga sisa tapu Facebook, pardon fu dati, ma mi o poti a pisi dati direct tapu Facebook, zodra mi kba, mi o poti en direct tapu Facebook, tak' un alamala san de tapu Facebook kan si a program tide, ya. Ma den brada tapu YouTube, mi e bari un wan, kon mi luku wan sani dyaso, no, a sani no sa ete. Mi o bari un dyaso wan bigi odi, Ramona Maisini, odi, odi. Grantangi. Diana Hiwat, odi, odi. Ya, mi wat gestuurd, maar mi lees san mi no sabi taki nanga en, maar ik ga later of morgen lezen en dan ga ik terug bij je komen, ya. Orlando Steinbach, odi, odi, respeki dape na België, respeki. Jim Lawrence, odi, odi, brada, respeki nanga sakafasi. Letitia Goreng, odi, odi. Vanessa Deborah Olenski, odi, odi. En Robbie Morgenster, odi, odi. Tangi, tangi. Fifi Hasselbank, odi, odi. Dankjewel, brada, lespeki, grani, grani nanga a super chat. Lespeki, grani. Annie Williams, odi, odi. Gilio Wijntuin, Gili dape na in Rotterdam, odi, odi, Bet Willy, lespeki. En Cynthia Garden, odi, odi. Dankjewel. August Faberus, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. IM is Gis, odi, odi. Goedemiddag. Daniel Renke, odi, odi. En CTJ, odi, odi. Even kijken als ik niemand heb gemist. Nee. Ricardo Baumgart, odi, odi, brada. Adi Bron, obia, yu e dringi tumsi furu. So weiti wan lo un ala tra fofo en du san den wani nanga unu pa obia dei. Mi no e ferstan dati. Obia, obia, obia dringi tumsi furu. So Sowieso. Want UXM, ala tra bevolking e du san den wani nanga unu. Fa obia de. Mi no man begrijp a pisi, sorry, ya. Atibron, obia gi libi, libi u. Obia no e libi no wan sama. Obia de altijd ini ala bere yu abi obia. Mi no sabi san yu wani taigi mi dyaso. Lespeki nanga sakafasi, ya. Pamela Astre Beekman, odi odi. Gerda Avelo, odi odi. En dat was het. Kon mi luku even san a brada disi e taki, hè. Ma mi no man ferstan a pisi dati, Atibron. Obia, yu e dren tumsi furu, so ete welo. Now, te yu e dren tumsi furu, kande na pisi dati wan aksi mi, te yu e dren tumsi furu, dati wani taki a konfo wani tron wan na yu, èn a konfo wani sori wan tu sani. Èn sonten, sonten, yu sabi a pisi disi taki, te yu e dren furu, hè. Sonten, sonten a konfo wani sori sani. Èn sonten, sonten yu no man ferstan a konfo. Èn sonten, sonten a konfo e meki si, e meki yere, meki si. Ma yu no man begrijp a konfo. Dati na san tok, yu no man tron wan nanga a konfo. Èn sonten, sonten yu no e du san yu musu du. Dan solanga yu no e du san yu musu du, dan a konfo dati nomo nomo o kon, o sori boskopu, o sori boskopu, son leisi na bun boskopu, son leisi na kon lawlaw sani. Ma a sani san yu abi fu du, tok, te yu kisi den boskopu, go sidon taki nanga yusrefi. Go suku wan fasi fu sabi yusrefi na bun fasi. Omdat sonten a sani de taki a konfo e sori openlijk taki luku mi dyaso. Ma yu no man si dati a de ape so. Èn daarom a sani de bun tu, tok, brada sisa, yu sabi yu skin. Solanga yu e si taki yu e du wan sani taki, ei, mi e beweeg so, mi e taki so, son leisi mi e san, ma mi e firi taki a no mi dape. Dan altijd te yu e firi a pisi dati, of yu de altijd yu e fasi ede, yu e sani, ala ten dati, den sani dati na teken fu konfo san de a lontu, san de na yu, wani meki yu sabi dati de. Dan ala leisi san yu du, yu mus bari altijd baya, lespeki grani, sakafasi, grantangi, grantangi. Efu yu de dyaso fu sori mi wan sani, of yu de dyaso fu taigi mi wan sani, taki nanga mi, ma efu yu de dyaso fu kon bari odi fu mi, bari odi lespeki fasi, èn mi e begi baka, saka gwe. Dati na ala. Yere? So, brada sisa, dati ben de a pisi disi. IM Kies, Gino, kunt u iets zeggen over dat kapten Ingi? Luku, kapten Ingi, toch. Liba abi kapten Ingi. Busi abi kapten Ingi. Na leki yu abi a Kromanti, toch. Yu abi a Dyaini, yu abi a Kaiman, yu abi a Dyebri, yu abi a Yaw. San moro de? Yu abi a Leba. San moro de? Yu abi moro. Toch? Na leki so yu abi a kapten Ingi, toch. Sonten, sonten. Te wan kapten Ingi de, toch. Dan o taki, te a obia o kon taigi yu taki luku, a konfo san yu e kisi na wan kapten Ingi. Yu ferstan? Ma a kapten Ingi, a no abi, luku mi o taigi wan sani. A kapten Ingi no taki taki na wan wortu yu mus si en gewoon. Na leki wan basi. Yu ferstan? Fu wan dorpu. Mi na kapten fu a liba. Un yere a sani dati furu, toch. Mi na kapten fu a liba. Mi na kapten fu a busi. Mi na busi, mi na basi fu a busi. Èn a wortu dati yu kan yere furu te yu kon, mi na basi fu a busi, na Apuku gado lobi taki en. Apuku gado na master. Te yu taki mi na basi fu a busi. Ma dan yu abi a kapten fu a busi tu. Yu ferstan? Ma yu kan, a Dyaini kan taki mi na basi fu a busi tu. Yu ferstan? Te a wortu dati e gebruik, toch. Un no mus si en taki na wan bepaalde sani san a konfo dati e du. Ma un sabi taki, te a taki en na wan kapten, dati wani taki a abi wan dorpu. Dati wani taki a no en wawan de. Trawan de. Wan luku no. Kon un taki Robi, toch, e kisi wan kapten Ingi. Ma dan Robi abi feifi sisa anga abi neigi anga neef. Den alamala dati Ingi e bari tapu den ede, ma den de ondro Robi. Un ferstan, toch? Den de ini a, kon un taki ondro Robi. Den na a sem liba den lon. Un taki Kotika liba. Den sabi densrefi. Èn a Kotika liba, a kapten San de tapu san, en na basi fu a liba dati. Wan pisi fu a liba. Dati wani taki toch, efu kon un taki Robi abi dri sisa. Kon un taki dri sisa. Dan sonten, sonten, wan sani musu de, wan sani musu du. Toch? Nanga den, toch? Dan sonten, sonten, a sisa e kisi a boskopu, Robi sonten, Robi e kisi a boskopu tu. A e sabi precies san musu sara pe. Want a liba pe den trawan, den dri trawan e lon. Na dape a Robi, Robi na a kapten fu a liba dati. Èn sonten, sonten a kapten dati abi kande tyunso moro fara sabi. Èn en kan wroko den dri sma, kon mi taki wroko, den kan yepi san den dri sisa musu du. Of sonten wan fu den. Maar a no abi wan bigi sani. Na leki taki efu Gili abi wan Kromanti e bari tapu Gili, toch. Ma Robi anga Gili na brada, of kon un taki neef, na den famiri. Dan sonten kande, efu Robi nanga Gili de na wan prei, toch, dan den man e prei Kromanti. Dan kande te Robi bari, dan Gili bari tu. A dan kande omgekeerd. Omdat na famiri, a bere pe den konfo mopo, kon un taki den mopo a koroni. Den posu pe den konfo e hanka bifo den waka kon bari tapu den tu brada, den tu frada of tu neef. Mopo fu a pranasi dati. Want un sabi toch, ini pranasi, ala pranasi abi den konfo, èn ala den konfo e hanka. Ala den konfo, kon un taki koroni toch. Ala den koroman toch. Son den koroman, want son leisi yu kan, winsi wan konfo mus bari na tapu, of tu. Ala den konfo toch, den posu, na dape den de, a koroni. Efu yu a wan paraman, ala den konfo san e waka tapu yu ede, den posu de a Para, of Para liba. Un ferstan, brada sisa? A so a sani de. Èn sonten, sonten fa mi taki na bifo, yu kan de fu Para, ma yu abi famiri te a Saramaka, te a Boven Brokopondo, te a Guyaba kondre. Want efu yu go luku a geschiedenis fu yu, a helemaal geschiedenis, a werkelijke sani. Yu srefi o skreki. Yu srefi o skreki. Yu o taki san? Na someni famiri, taki, taki, taki famiri de. Brada sisa, mi o mi piki na pisi disi. Èn mi wani bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi, mi e gi un grani. Dati un alamala kon arki a program Akomfo Wan Wi Sani, un gi mi wan thumb up èn un share a program tapu un platform nanga lespeki nanga sakafasi. Èn mi e si un baka tra wiki nanga program Akomfo na Wi Sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vien, obiaman Gino Vien, Kantasi obia, en nen na Titi, bekend als Titi, mopo fu Para Kometi Koro, mi taki, mi no sabi a koroni dan ede, mopo tan Kawna, kande moro fara, mi no sabi, mi no go diki, ma odi, odi, brada sisa. Mi e bari un wan switi sonde, wan switi.